Һаумыһығыҙ, хөрмәтле тамашасылар. Сираттағы сәсән тапшырыуы тура эфирҙә. Сәсән рубрикаһын даими алып барыусы фольклорсы ғалим Әхмәт Сөләйманов бөгөн үҙе ҡунаҡ. Әхмәт Мөхәммәтвәли улына ошо көндәрҙә 60 йәш тула. Беҙ Әхмәт ағайҙы ихлас күңелдән ҡотлайбыҙ. Рәхмәт. Халҡыбыҙҙа 60-ты алғыр бүре тигәндәр. Ғәйрәтлелек тә, тормош тәжрибәһен туплаған зирәк аҡыл да күҙҙә тотоп әйтелгәндер инде был. Фольклор инглисән халыҡ аҡылы тигәнне аңлата. Әхмәт ағай ғүмер буйы халыҡтан аҡыл ия, өйрәнә, тикшеренә. Бөгөн, хөрмәтле тамашасылар, һеҙ үҙегеҙ өйрәнеүсе, үҙегеҙ тикшеренеүсе була алаһығыҙ. Әхмәт Мөхәммәтвәли улына һорауҙарҙы 23-68-34, 23-68-35 телефондары аша бирә алаһығыҙ. Әлегә юбилер хаҡында бер-ике кәлимә һүҙ. Әхмәт Мөхәммәтвәли улы Сөләйманов 1939 йылдың 15 мартында Башҡортостандың Бөрйән районы Нәби ауылында колхозсы ғаиләһендә тыуған. 1957 йылда Байназар урта мәктәбен тамамлай, 3 йыл армияла хеҙмәт итә. 1961 йылда Башҡорт дәүләт университетының тарих-филология факультетына уҡырға инә һәм 1967 йылда тамамлай. 1972 йылға тиклем ауылда уҡыта, бер ыңғай кандидатлыҡ диссертацияһы әҙерләй. 1972-91 йылдарҙа Башҡорт дәүләт университетында уҡыта. Артабан ошо көнгәсә Тарих, тел һәм әҙәбиәт институтының фольклор һәм сәнғәт бүлегенә етәкселек итә. 1991 йылда филология фәндәре докторы тигән ғилми дәрәжәгә диссертация яҡлай. Башҡорт дәүләт педагогия институтында, Башҡорт дәүләт университетында, Өфө дәүләт сәнғәт институтында фольклор буйынса дәрестәр бирә. Педагогик һәм ғилми кадрҙар әҙерләүҙә ҡатнаша. Әхмәт Сөләйманов 3 монография, 30-ға яҡын йыйынтыҡ, дәреслек һәм программалар авторы. Күп томлыҡ башҡорт халыҡ ижады тупламаһын әҙерләүҙә әүҙем ҡатнашҡаны өсөн 1987 йылда уға Салауат Юлаев исемендәге премия бирелә. Әхмәт Сөләйманов профессор, Рәсәй гуманитар фәндәр академияһының академигы, Башҡортостан яҙыусылар берлеге ағзаһы, Башҡортостанның атҡаҙанған мәҙәниәт хеҙмәткәре һәм фән эшмәкәре. Беҙ бер дәүерҙә Башҡорт дәүләт университетында уҡыныҡ. Ул минән 1-2 йыл һуң уҡыны. Шул ваҡытта бик университетта экспедицияларға сығыу йылда мотлаҡ ине. Әхмәт үҙенең группаһы менән экспедиция йөрөп ҡайтҡас та, мотлаҡ шул йыйған материалдарын йә стена газетаһы итеп сығара торғайны, йәки берәй журнал итеп сығара торғайны. Уның мына ошо фольклористика, халыҡ ижады менән ҡыҙыҡһыныуы шул ваҡытта уҡ етди рәүештә башланды. Әхмәттең исеме менән бәйләнгән Төркиәлә, түрк теленә беҙҙең фольклорҙы сығарыу. Бына беҙ әле пландар ҡорабыҙ. Башҡорт фольклорының айырым өлгөләрен инглиз теленә әйләндереү. Шунан һуң Себер халыҡтары фольклоры серияһында беҙгә бирҙеләр 5 том. Ул илебеҙҙә булып ятҡан, республикабыҙҙа булып ятҡан төрлө ваҡиғаларға шундай үҙенең ҡарашын белдерә бара. Йә мәҡәләһе менән, йә телевидениела сығышы менән, йә радионан йыш ҡына сығыш яһай ул. Әхмәт ағай, 55 йәшегеҙҙә лә тура эфирҙә тапшырыуҙа ҡатнашҡайнығыҙ. Шунан башлайыҡ. Шундай ҡайһы һорауға яуап бирә алмай ҡалдым тигән үкенесе ҡалды. Бар инде һорау. Миңә иң һуңғы һорау булды. Әхмәт ағай, күп никахлыҡҡа нисек ҡарайһығыҙ? Тиндер. Ваҡыт ҡыҫа, мин ыңғай ҡарайым тип кенә яуап бирҙем. Ни өсөн ыңғай ҡарайым мин? Сөнки мин университетта уҡытҡан мәлдә туй йолаһы буйынса дәрес алып барам, әйткән булам инде. Бына элек шулай-шулай йәш кенә малайға еңгәһен алып биргәндәр. Бына һеҙ көләһегеҙ, күпме трагедия, 14 йәшлек малайға 40 йәшлек еңгәһен алып биргән күҙ алдына килтерәһегеҙме, тип балам. Бер студенткам ҡул күтәрә. Әхмәт ағай, мәсәлән, икенсе яғы бар ти. Бына ти һуғыш ваҡытында 3 ағай фронтта ятып ҡалған, ҡатындары, балалары етем ҡалған. Һәм кесе ҡустыһы үҙенең ала торған ҡыҙын алмайынса, шул 3 еңгәһе аҙып китмәһен өсөн, балалар етем булмаһын өсөн, ана шул еңгәләренә өйләнде ти. Улардан тағы балалар тыуҙы, һәм мына шулай итеп зат дауам итте ти. Мына шуның кеүек миҫалдар был мәсьәләгә бер яҡлығына ҡарамаҫҡа мөмкин тигән аңлата. Әхмәт ағай, һеҙҙең докторлыҡ диссертацияғыҙ әкиәттәр буйынса. Төп монографияғыҙ әкиәттә хәҡиҡәт тип атала бит инде, бит.
Бер акыллы кеше дөнья театр, кешеләр, актерлар дигән. Менә шуны бераз үзгәртеп әйтсәк, дөнья әкият яки хакыйкатьтә әкият дигәк, һез шуны карагыз. Икеһендә лә хакыйкать бар. Һезгә нимә якынрак, әкиятме, хакыйкатьме? Хакыйкать, әлбәттә. Менә һез башкорт әкиятләрен классификацияланыгыз бит инде бит. Кайсы әкияттә үзегезнең тормышыгызны күрәгез? Мин күбрәк тормыш көнкүреш әкияттәре дип йөртелгән, махсус рәвештә шулай атап йөртелгән әкияттәрдә күрәм. Улар тылсымларга инмәй, хайваннар турында инмәй, ә уларда шундай тормышсан акыл бирә торган. Менә еренсәсән турындагы әкияттәр укыһаң, ничек ситуациялардан чыгарга ярдәм итә. Шуны гына әйтә алам. Бүгенге заман әкиятының төп герое. Бүгенге заман әкиятының төп герое. Заман әкияте без асылда бүген юмористик әкият дәверен кичерәбез. Бында юмористик әкиятта бында каршы яктар ыңгай ягыла, кире ягыла, улар комик планда, ягъни көлкеле планда сыгыш яһайлар. Менә шуның кебек без тарихты, көндәлек тормышта үдебез шул әкияттың персонажы кебек тегенеһенә буныһына хайт диләр, тайт дип торабыз. Димәк, без шулай ук бер нитеклем агымга биреләбез. Хайт дип әйтүсе шулай ук безнең ниндидер тарихи дәверләрнең адракка алыскарак китеп караган вакытта уларда ниндидер шул комик персонаж кебек күз алдына киләсәк. Дөнья халыклары фольклоры Әхмәттең хезмәтләрендә җитди урын алган. Бына бу нимә турында һөйләй? Димәк, бу галим, бу фикер ияһе үзенең халкының фәнендә, уның фольклорында гына яшәмәй, бына шул киң планда дөнья халыклары фольклорын, дөнья халыкларының авыз тел иҗатын җитди өйрәнгән галимнәрдән бере. Мин аны ничә күрһәм, ул я поездга, я самолетка, я автобуска ашыга. Әле һаман бuna райондарда шундай югалып барган күп кенә халыктың иҗади байлыгын я. Был бик мәшәкатьле, бик зур хезмәт талап иткән һәм күңел биреп эшләй торган эш. Әхмәт Мөхәммәтвәли улы шул тапкан байлыкты халыкка кайтара ала белә. Бuna ул төрле киселәр, конференциялар, очрашулар оештыра. Халыктың гореф-гадәт, матур йолаларын шундай язып сыга пропагандалай. Халык иҗадын гореф-гадәттә шулай популярлаштыру белән бергә ошо өлкәлә киләчәктә эшләй торган яшьтәргә зур игътибар бирә. Ата-анадан күрмәһәлә кызганычка каршы әсә наҙы, әсә акылы күрәһең бик көсле булгандыр. Сөнки Әхмәттең кешелек сифаттары ул айрым бер һөйләй торган бер айрым бер мәсьәлә. Ул итәгатьле, ул бер касанда кешене хатмас. Уның менән разведкага барырга була. Әхмәткә ишек шакыйбыз туктаусыз, көндүзен, кисен, төнен, рәхәтлек биләяныңды, бушатһаң күңел йөгөн, якты йөз, үзе һүзгә тиң, бай була тойгыларга, шатлыкты уртак итәргә, кайгынан араларга, шугала мизгел тәүлектең, уйламай яйын мәлен, инәбез хәлде һөйләргә, белергә дустар хәлен, шатланып ишек асабыз, улар да безнең ише, якынлыктың изге асылы, күңелдәр күршелеге, яныңда йылытун икән, дуҫ ҡулы иңеңдәге, ҡарашы яҡты шәм икән, йөрәгең түреңдәге. Әхмәт Мөхәммәтвәлиевич биргән һабаҡтар, тормош һабаҡтары, ул беҙгә әле лә ныҡ ярҙам итә. Быны мин үҙемдең исемдән генә түгел, бөтә уның шәкерттәре исеменән дә әйтә аламдыр дип уйлайым. Һәм бөтә шәкерттәре исеменән Әхмәт Мөхәммәтвәлиевичте юбилей менән ҡотлап, уға яңынан-яңы бейеклектәр теләгем килә. Сер булмаһа, ниндәй етешһеҙлегегеҙ бар?
Етешһеҙлек кеше булмайҙыр ул. Ғөмүмән идеал кеше булмай. Хикмәт ана шул идеалга яҡынлашырға тырышыудалыр. Шул теләк булыудалыр. Дип уйлайым. Әгәр дә күпмелер кимәлдә кешеләргә оҡшайһың икән, кешеләрҙең рухына тура киләһең икән, был да һәйбәт сифат. Ләкин һәр бер кешенең дә әйткәнемсә, ул кәмсектәр бар, ул миндә лә тулып ята. Бына шуға күрә лә мин дуҫ булырға йыйынған һәм никахлашырға йыйынған кешеләргә кәңәшем шул. Бер ваҡытта ла идеал, минең талаптарыма ғына яуап биргән кешене эҙләргә ярамай. Ундай кеше юҡ. Сөнки мин үҙемдең талаптарыма үҙем яуап бирә алмайым. Ниндәйҙер ташламалар яһай белергә кәрәк. Һәм беҙҙең инде хәҙер консенсус тигән һүҙ килеп сыҡты бит инде. Шулай йәшәргә кәрәк. Флүрә ҡарындаш тормош һабаҡтары тине бит инде. Шәкерттәрегеҙҙе һеҙ әлбиттә фольклор экспедицияларына ла алып сыҡҡанһығыҙ бит инде. Фольклор экспедициялары ҡайныһы һеҙҙең айырыуса хәтерегеҙҙә уйылып ҡалған? Фольклор экспедициялары ул үҙе бер мәктәп. Ул дәрестең дауам ителеше. Был дәрестә һинең шәкерттәрең генә һабаҡ алмай, һин шәкерттәреңдән дә һабаҡ алаһың. Бына бында ниндәйҙер үҙ ара, бына шундай аңлайышлы нәмә бара. Мин бына бөгөн генә байрам уңайы менән һөйләшеп ултырғанда, үҙемдең коллегалар белән әйтәм инде. Мин үҙемнең шәкерттәремде нисәнсе йыл ҡайһы районға улар менән экспедицияға барыудан ҡарап беләм. Сөнки юлда кеше ныҡ таныла. Һин үҙеңде лә күрһәтәһең, улар да уларҙы ла танып була. Бына шуның өсөн дә һәр экспедиция хәтерҙә ҡалырлыҡ экспедиция тип иҫәпләйем. Әхмәт ағай, мына минең ҡарамаҡҡа музыкаль фольклорҙа төбәк принцибы бар. Хаҡмар ирәндек буйы көйө тибеҙ, хаҡмар ирәндек буйҙары көйө. Йә булмаһа, дим өршәк буйҙарының моңо тибеҙ, ишеткәндә таныйбыҙ. Шул уҡ бейеү фольклорында ла төбәк принцибы бар минеңсә. Бейеүҙе күрәбеҙ ҙә таныйбыҙ. Был был яҡ бейеүе, быныһы был яҡ бейеүе тип. Ҡобайырҙа был бар. Һәм һорау, әкиәт жанрында был принцип нисегерәк сағыла? Әкиәттең шулай уҡ үҙенең оялары бар. Ул ниндәйҙер бына мәҫәлән, миңә бигерәк тә Учалы яғындағы, Учалы төбәгендә йәшәгән башҡорттарҙың күбәләк башҡорта, бигерәк тә күбәләк башҡорттарында шундай аҡыл бирә торған әкиәттәр ныҡ таралған һымаҡ. Яғни төбәк принцибы бар инде. Мин Хажитов Марат ағайҙың әсәһенең Мәүзифа инәйҙең әкиәттәре гел бына шундай. Ғәжәп инде, evet. Әхмәт ағай, һеҙ ҡатын-ҡыҙҙарҙың күңелен моғайын әкиәт һөйләп тә арбайһығыҙҙыр тигән һорау бирәләр. Шаян һорау әлбиттә. Әхмәт ағай, мына улығыҙҙың исеме Йәлил Кейекбаев хөрмәтенә түгелме? Мин әйтәм инде, дөрөҫө Жәлил тип яҙыла ул документтарҙа. Минең генә түгел, минең дәүерҙә минең менән уҡыған һәм ғөмүмән башҡорт филологияһына мөнәсәбәте булған кешеләр бөтәһенең дә уҡытыусыһы ул. Жәлил ағай, малайыма исем ҡушырға тип мулланы саҡырған мәлдә генә гәзит килеп төшө, унда некролог. Жәлил ағай вафат булған. Жәлил ағайҙың хөрмәтенә аҙалды. Бына күренекле ғалим Жәлил Кейекбаев өмөтлө уҡыусыларына һинән мал сыға тип шаярта торған булған тиҙәр. Ысынмы шул? Ысын. Моғайын һеҙгә лә шулай әйткәндер әле ул. Уның әйтеп торғайны, зиһенең камил мырҙам. Хәҙер килтереләсәк фекерҙәр Әхмәт Сөләймановтың 1967 йылда яҡлаған диплом эше тураһында һәм 1991 йылда яҡлаған докторлыҡ диссертация тураһында. Ҡыҙығы шунда 24 йыл ваҡыт арауығына ҡарамаҫтан фекерҙәр бер-бер артлы әйтелгән кеүек.
Әхмәт ағай, мына һорауҙар килә бит. Һәм үтенес ҡыҫҡараҡ яуап бирегә. Өфөнән Шәмсетдинов һорай, Мәсем хан булғанмы, әллә әкиәттә генәме? Бер һорау. Икенсеһе, Урал батыры эпосына нисә йыл тип уйлайһығыҙ? Мәсем хан әкиәт геройы түгел, ул эпостарда, ул ике эпоста осрай, Бапсаҡ менән Күсәк эпосында, шул Мәсем тирәһендәге йәшәгән башҡорттар араһындағы таралған эпоста һәм шулай уҡ Аҡбуҙат эпосында ғына осрай. Беҙҙең йәш тарихсы Фуат Сөләймәнов, хәҙерге көндә Сибайҙа йәшәй ул уның тарихи шәхес икәнлеген асыҡлаған тигән хәбәрем генә бар. Былай бүтәнсә мәғлүмәтем юҡ. Икенсе һорауға яуап. Икенсе һорау. Урал батыр эпосына нисә йыл тип уйлайһығыҙ? Урал батыр эпосының йәшен билдәләү бик ҡыйын. Сөнки ул мифкә ҡоролған. Миф ул әгәр дә Алла тураһында, фәрештәләр тураһында төрлө легендаларҙы әгәр дә йәшен билдәләп була торған булһа, Урал батырҙы ла шулай билдәләргә мөмкин. Сәнғәт институты талибаһы Мәрйәм Ҡулаеваның һорауы. Мин Курган өлкәһе Сафакүл районынан. Беҙҙең яҡтың башҡорттары фольклоры айырым китап булып ҡасан донъя күрер? Бик һәйбәт һорау. Курган яғында миңә 2 специала 3 тапҡыр, былай командировкала булырға туры килде беренсе тапҡыр. Күптән хыял бар ундай. Мына Алла теләһә, әгәр дә беҙҙең ниәттәр, маҡсаттар ғәмәлгә ашһа, булыр ундай китап. Өфөнән Ринат Мөхәмәтов һорай. Бөрйән районында Мишәр ауылы нисек барлыҡҡа килгән? Унда мишәрҙәр бармы әллә? Ауылдың тарихы бик ҡыҙыҡлы, ҡыҫҡа ғына. Иҫке Мөнасиб ауылына, иҫке бабалар ауылынан, хәҙерге Көйөргә яғынан бер мосафир килеп сыға. Аяғында татар сабатаһы, башҡорттарҙа сабата юҡ. Тегене ул ваҡытта мишәрҙәр, татарҙар ғына кейгән кейем булған өсөн мишәр тиҙ ағылар. Аяҡ кейеме кешенең исем тағып ҡуйған. Был уҡымышлы кеше булған. Әйҙә быны ебәрмәйек, ҡыҙ бирәйек дип ҡыҙ бирәләр дә, ауыл урын бирәләр, шундан был кейәү мулла булып китә. Әхмәт ағай, Карл Маркстың бер һүҙе бар бит. Һәр ғилемдең фәннелеге, унда математика ниндәй кимәлдә ҡулланылған. Шуның менән билдәләнә дигән бер ҡыҙыҡ һүҙе бар. Шулай. Һеҙҙең өлкәлә быға мисал килтерә алмаҫһығыҙмы? Була. Ғөмүмән, хәҙер статистик анализ дигән метод ҡулланыла. Был ғәҙәттә объектив булһын өсөн тикшерелгән әйберең. Бер күренеш осраҡлы ғынамы, әллә ул законлы рәүештә киләме? Уны сығарға кәрәк. Варианттары, версиялар башҡа халыҡтарҙан, үҙеңдә миҫал итмә башҡа халыҡтарҙы оҡшаш миҫалдар килтереп, шул иҫәп бергә туры килә. Таблицалар төҙөргә туры, диаграммалар төҙөргә туры килә. Академик булараҡ үҙегеҙгә алмашҡа әҙерләгән фольклор белгестәре барҙыр, берәүһен әйтегеҙ. Иң үҙегеҙ яратҡан уҡыусығыҙҙы ниндәй тема өҫтөндә эшләй? Бына ул шәкерте булмаған уҡытыусы булмайҙыр тип уйлайым инде. Бик байтаҡ минең арттан эйәреп килгәндәр, туранан-тура фольклорға килгәндәр генә түгел, әҙәбиәт өлкәһендә киткән, ҡалған тел буйынса киткәндәрен әйтеп тә тормайым. Бына мин диплом итәкләп, диплом эшенең етәксеһе булған учалығыҙҙы Гөлнур Хөсәйенова, Рауилғыҙы. Ул миңә диплом эше яҙҙы, юғары баһа алды, шунан һуң стажерлыҡҡа китте Тарихлы әҙәбиәт институтына, унан Мәскәүгә аспирантураға китте. Хәҙер кандидат булып ҡайтты. Бергәшә йөрөйбөҙ. Ул әкиәт өҫтөндә эшләй, мин дә әкиәт өҫтөндә эшләйем. Бик яҡшы. Әхмәт ағай, мин һеҙҙең бер һүҙегеҙҙе тамашасыға килтерәйем әле. Һеҙ бауыр астына ел үткәреп ҡайтайым әле дигән һүҙҙе әйтергә ярата аслай бит. Ул мәҙәниәт министрлығы әйтһенме, ул берәй райондың мәҙәниәт бүлеге саҡырһынмы? Әхмәт ағай йыбанмай. Я булмаһа сәсәндәрҙең бәйгеһен баһаларға, я ҡурай, йыр, бейеү маһирҙарының сығышын ҡарап һоҡланып булһа ла ҡайтырға тип, әллә нисә саҡырым араны йыбанмай сығып китеп, үтеп барып етергә әҙер ул. Әхмәт Мөхәмәт Вәли улы Сөләйманов беҙҙең халыҡ ижады үҙәге менән яҡындан яҡын бәйләнештә тотоп эшләгән ғалимдарҙың береһе, фольклорсы бит инде. Беҙ үткәргән генә түгел, башҡа райондарда, беҙҙең республикабыҙҙа үткәргән ҙур мәҙәни сараларҙа, конкурстарҙа, фестивалдәрҙә ысын күңелдән әүҙем ҡатнашып килгән кешеләрҙең береһе ул. Әле республикабыҙҙа күптән түгел генә башҡорт халыҡ милли кейемдәренең конкурсы асылып китте, асылды. Бына уның кәңәшмәләренә беҙ Әхмәт ағайҙы саҡырҙык һәм шунда
Безнең бәхеткә каршы ул бик матур фикердәр әйтте. Башкорт халык милли киемдәре турында. Бүген һезнең алдыгыда чыгыш яһаган безнең хазина иҗат берекмәһенең геройдары, каһармандары дип әйтәйек хатта. Улар сын мәгънәһендә ошо хазинаны, йыр моңыбызды, безнең менталитетебезне хаклаучылар. Улар был өлкәлә йырлаһындармы, көйләһеннәрме ул? Урайда уйнаһындармы, думбыра сиртһендәрме? Был өлкәлә махсус шөгыльләнмәйдәр. Улар уның профессиональ шөгыле түгел. Шулай да тап шуларга таянып үтә сәнгать. Әхмәт агай, һәлле филолог булмаһа, мөгаен рәссам булыр интеләр. Тагы ошонан тыш ниндәй һөнәрде якын күрәгез? Педагог булыр идем. Әдәбият укытучысы булыр идем. Кем бер нәмәлә эшләмәй, шул яңылышмай диләр. Хаталарыгызды авыр кисерәгезме? Хаталарды авыр кисерәм. Әгәр дә мөмкин була төзәтәм, инде төзәтелмәс хаталар була, уның өчен ягынан яшәргә кирәк. Халыкта шундай әйтем бар. Кем бөтәһенә лә яхшы, шул бөтәһенә лә насар ди. Шуга низә карайгыз? Әлбәттә бөтәһенә лә кояш булып булмай. Ләкин объектив булырга кирәк һәр вакыт. Объективлык дигән төшенчәгә хыянат итмәскә кирәк. Әхмәт агай, менә бүгенге көндең бер һорауы. Яшь кына сәясәт бысрак уен диләр. Хәзерге сәясәтмәннең төп сифаты ниндәй булырга тиеш? Әкиятта был образ бармы? Әкиятта бар бундай образ. Сәясәтмән ул әйткән һүзендә торырга тиеш. Әгәр дә принцибынан тайшана икән, урыннан да тайшанырга тиеш. Әкиятта акыллы, мин хатта хакимдарга өлгө булырдай мисалдарды килтерә алар идем. Мисал килтерәйемме? Килтерегез. Менә бер илдә шундай тәртип. Үзенең иленнән батшаны хайламыйлар, осраган бер кешене, осраклы кешене батша итәләр. Ни өчен? Чөнки билдәле бер вакыт үткәс, уны ялан саяндар ояһына алып барып ташлайлар. Бер батшаны шулай хайлыйлар, ә ул бик акыллы булып чыга, теге утраудагы ялан саяндарды талартып, утрауды ожмах хәленә килтерә. Һәм елдар үткәс, я халкым тей, минең сорогым тулды, ничә тәкъдим итегез, сыгарып ташлагыз утраугызга. Барһалар, ожмах. Әгәр дә бөтә хакимдар да бына шулай итеп үзләренең юкмәтелгән эште үтәһәләр, һәм үз мәлендә халкына үзенең китергә тиеш икәнлеген дә күрһәтәләр, һәм акыллы шу китергә теләгән вакытында ла халык ебәрмәскә тырышса, менә шундай хаким ысын хаким инде. Әхмәт агай, менә һораулар тагы килә, котлаулар да бар. Күгәрсен районыннан шылтыраткандар. Лилияна Якуповна. Әхмәт агай, һезнең үк кешеләр булганга башкорт халкына дигәндә әйтеп бетермәгән рәхмәт дип әйтелгәндәрдер инде. Рәхмәт. Өфөнән микән Флүрә Мәүлетбаева хәзер үк җавап биреп өндә билдәһе куйдырган. Котлай 60 яшы менән котлаган һәм менә әкиятләрдә осраган тугры булмаган хатыннар бар бит инде бит. Ирифтән йөргән хатындар. Шундай хатын менән яшәй алыр инде микән? Дип сораган. Мөмкин түгел. Әхмәт агай, һезгә блиц сораудар. Ягъни сорауга тиз җавап. Бер һүз менән ябылмая әйе, юк. Һез романтикмы, прагматикмы? Тәүгеһе. Яраткан ризыгыгыз. Мин талымһыз. Яраткан сәнгать түгел. Сәнгатьнең бөтә төрләрен яратам. Яраткан язучыгыз. Мустай Кәрим, Рәми агай. Яраткан китабыгыз. Однодак баласак. Яраткан биюсегез. Мөхәммәд Идрисов һәм Рәшидә Туйсына. Яраткан йырсыгыз. Мәгафир Хисмәтуллин һәм Сөләйман Абдуллин һәм Абдулла Гай Султанов. Яраткан йырыгыз. Яраткан йырым Урал. Яраткан спорт түрі. Йөгерү. Буш вакытта шөгылегез. Буш вакытым юк. Яраткан байрамыгыз. Байрамдарын бөтәһен дә яратам. Аллага ышанагызмы? Ышанам. Ирләрдә иң охшаган сифат? Ир булып калу. Хатын-кызларда? Сын катын булу. Яраткан көләмәсегез? Еренсә сән турында көләмәсләр. Һөйләгез. Еренсә сән гел акыллы җавап бирә һәр эшкә. Һәм шулай Хуҗа Насретдин турында көләмәсләр. Еренсә сән бер карт белән осрашыла юлда китеп барган вакытта
юл сатына килеп еткәс, мына был юл тура булһа ла бурау дей. Шан, а мына буны бурау булһа тура дей. Карт, һин эйсәр белән йөргән сәтидә теге тура юлдан һыпырта. Ә был бурау юлдан китә. Юл матур була, ә теге карт тура юлдан китә, бата сума барып, сак барып итә. Мына акыл бында. Зирәклек. Әхмәт ағайҙың февраль башында тағы бер ейәнсәре донъяға килде. Шулай итеп, бөгөн Әхмәт ағайҙың 4 ейәне һәм 2 ейәнсәре бар, шулаймы? Шулай. Хәҙер ҡараясаҡ кадрҙарҙа Әхмәт ағайҙың бәләкәй ҡыҙы Нәркәс менән ейәнсәре Дилара ғына ҡатнаша алманы. Беҙ Бөрйән районында бөтәбеҙ тыуып үҫкәнбеҙ. Иң матур урында, Ҡуян ауылында, Нәби ауылында тыуғанбыҙ. Ағиҙел буйында ултырған ул ауыл. Урман тау араһында. Миңә шуға күрә ул бишек, тыуған яҡ, тыуған төйәк, тыуған йорт төшөнсәләр менән бәйле атай. Бала саҡта беҙҙе менә әкиәттәр донъяға уратып ала торған. Әкиәттәр, сөнки төрлө әкиәттәр менән, төрлө халыҡтарҙың әкиәттәре була торған китаптары. Полинезия халыҡтарының, Африка халыҡтарының, Америка, башҡорт халҡының. Атайым төнөн уянып китһәң дә атайым эшләп ултыра. Иртән көнө буйы өҫтәл артында ултырып, шул китаптарын, рукопистарын ҡарап ултырғанын һәм шуға тим эшкә бирелеп, үҙен йәлләмәй эшкә бирелеп эшләүе минең өсөн бик мөһим. Рәсем булараҡ. Беҙгә атай рухи йүнәлеш бирҙе. Ғалим булараҡ ул беҙгә иң ҙур, миңә һаман иң ҙур өлгө булып тора. Төрлө яҡлы тәрбиә биргә тырышҡандыр инде. Менә хәҙер үҙем әсәй булараҡ уның бик ҡыйын икәнен беләм. Беҙгә иң ҙур авторитет ҡайным инде. Беҙҙең бына балаларҙы кем ҡарай икән, кем өйрәтте, иң беренсе хәрефтәрҙә ҡайным кәкрәс. Бергә йөрөп, бергә уйнап, бәләкәй саҡта менә шуға мин бәләкәй малай менә өлкән малай эшләмәйем. Шул ниләрҙе биргән беҙгә ҡайным, конечно. Сәләмәтлеге бик һәйбәт инде, менә физик торошо һәйбәт, бөтәһе менә аптырай торғанлар. Хәҙер дә әйтәләр менә һинең атайың шундай күркәм кеше, матур кеше тип. 6 йәштән алып атай мине йүгертә башлаған үҙе менән. Беҙ йүгерә торғайныҡ. Адактан армияла миңә бик ныҡ ярҙам итте, сөнки 23 километр марш-бросок, теге бөтә выкладка менән йүгергәндә, шунда теге атайға рәхмәттәр уҡып йүгерә торғайым. Атай һине ныҡ яратабыҙ. Урыҫтар әйтмешләй, устами младенца глаголит истина. Әхмәт ағай, ошо урында һеҙҙең ейәндәрегеҙгә һеҙҙе ҡараған бөтә тамашасылар ҙа ҡушыла тиһәм, моғайын яңылышмайымдар. Ошо гүзәл мәлдең иҫтәлеге итеп, беҙ һеҙгә хазина кисәһе яҙылған видеокассета бүләк итәбеҙ. Мына был кассетала әле баяғы өҙөктә бар, хазина кисәһенән. Унда ул кисәлә һеҙ бик әүҙем ҡатнашҡайнығыҙ. Беҙҙең Башҡортостан дәүләт телерадио, телевидение һәм радио тапшырыуҙар компанияһында ошондай кассеталар күпләп сыға башлай. Һеҙгә тәүгеләрнең береһе. Рәхмәт. Әхмәт ағай, һеҙгә иң изге теләктәр. Рәхмәт. Һеҙгә лә шулай уҡ. Хөрмәтле тамашасылар, иғтибарығыҙ өсөн рәхмәт әйтеп, һеҙҙең менән хушлашабыҙ. Һау булығыҙ. Һау булығыҙ.